Hello, nan dam cio hna lai ti zumhnak ka nei. Tutan ah hin nizan ti nizan ah ka rak post bantuk in khan Chinlung Media host le USRC chairman nih keimah pumpak attack an ka tuahmi kong ah tutan ah hin van leh kai tim. I tutan i leh kai van timh tikah hin keimah pumpak attack an ka tuah ruang menmen ah ti si loin zeitindah media a neimi vialte caah prevent kan i tuah a hau, protect kan i tuah a hau. Zeitindah thazaang kan pek a hau. Zeitindah kha bantuk kha underestimate kan tuah lo a herh timi kha kha kong he pehpar in khan tutan ah hin defend tuah ka duh ka ti lai maw kam khat leng kan chim a si ahcun cu ruangah cun tutan ah hin van leh kai timhnak pakhat a si. A pahnihnak kai timhnak cu mah hihi atu kong a chimmi a voi hnihnak a si. Cun a chimmi hi a hmaan lo. A hmaan lomi cu a video in kan van ngai te lai. Cu khua cun a pathumnak leh a ṭha ko cang rua tiah ka ruahnak cu Vaurawng nih khan voikhat kha an ka rak zei lo bal Tu Cung Thawng nih khan mah kha kha si kan chim len ko natin a ngai lo cu kha ba ngia timi kha a rak chim. Natin kha lio tan ah khan ka let hna hnga maw ka ti natin ka ruat ka ruat i leh lo a ṭha ko ka ti. Annih zong miphun ca rian a ṭuanmi an si. Kei zong nih khattelei khattelei karlak ah thil kan i hmuh thiam lonak hei ti deuh in hmuh thiamnak a um hnga maw? Ti deuh hin thil hmaan thil dik hi a si deuh hnga maw timi kha finding ka tuah venmi kha a si ko. Cucaah annih kha miphun caah tampi thil a tuah khomi an si i kan tluk hna lo. I asinain kha bantuk in ningcang lo in mipi hmai ah bia an chim tikah khan leh cu ka duh ta. Asinain aw an tuahmi zeidah a si timi kha kai fiang. I an palhnak cu zeimaw caan tiah cun a um ve ko lai ta ka ti ruangah ka rak let hna lo. Le asinain atutan hi kha bia pawl he khan a voi thumnak a van si cang. Cun nizan naite te ah Chinlung media ṭhiamṭhiam ah khan Pu Cung Thawng ti si rua dah ka ti. Amah nih khan Pu No Than Kap te pawl hna biaruahnak neih cu ti bantuk phunphai kha van chim ṭhan. Cu ruangah mah kha kanmah nih kan cohlan khawhmi ri tiang level in a cohlangmi hna ruahnak hmurka in a chuak ṭheomi a si. Cucaah cun anmah ruahnak lawng kha a dikmi ah khan ai ruat vemi an si. Cucaah kha bantuk bia kha hmailei ah a chuak ṭhan lengmang khomi a si. I Chinlung media te pawl hi cu kan CC nih bochanmi, hmanmi platform a si ruangah hin huatnak bia thlaici hi tuh tuk lo hi a ṭha ti ah hin ka ruah vemi a si. I ka chim tawn. Chinlung media cu hi bantuk in tuah dingah a ṭha a herh dakaw timi zong hi keimah nih upa le he voithum hrawng ruahnak ka pek hna. Mah hmanh cu a thla thla in a rau mi khi a si. An tuah lo cang voithum hrawng ka ti tuah hna. Cu khawh ahcun dirhka te zong ah hin keimah zong nih CNF, CNA, CC cu a ṭanhmi ka si. Chinland Club zongah rian ṭuan balmi ka si ruangah kan ṭuan ti lo ko bu zongah khan a ṭuan balmi nih cun kan dirhkamh pengmi a si. Cucaah cun ningcang tein kal seh ti hi ka duhpi lengmangmi a si i a ṭuan balmi nih cun nan si cio lai, kan thinlung put khai khat cio lai. Cucaah cun atutan ah hin kha bantuk bia kha Chinlung media in a chuah nakhnga lo cun kanmah CB le CC kar timi nakin Kanmah chung CC chung lila ah CN, CDF tlamtlin lonak va chim, va doh i hmuh thiam lonak ti bantuk bia mei alhter ti bantuk kha kan chimmi hi CB pawl kan va dohmi nak hmanh in hin a zual deuh. Cucaah cun mah hi ralser pei kan thiam tuk hi ti zong ka van tinak si i tutan hi an bia hi a pin pah le Cucaah cun keimah zong emotion hoih tuk in bia ka van chim sualmi zong a um te kho. Natein tutan cu ka chim sualmi um si le nan ka theithiam te ko. An biachimmi kan van ngai phot hna lai i cu khawh ahcun an chim ning tein van lehnak ka nei lai. Hika hin Pu Bawi Cung nih a chimmi hi kan van ngai hmasat ta lai. A duh bak lo khi atu zong ah khan khi no than atu ah kan media pawl tete van chim ko ah kan napa pakhat hei chim ko si law a si tak mi si ko caah Albik Lian Chin zei ti hme khi religious zei ti hme khi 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 tuan ah khan Matupi buai lio ah CB pawl kan buai lio pi ah khan zei si paoh ah CB pawl interview ka tuah hna lai tiah a tar. Mi tampi nih zei kan ti hnga thlauh ko ti si ko. Zeicahtiah atu bantuk caan ah hin CB pawl interview caan si lo ti si ka thlauh bak. Zei kan ti hnga ka nau ti bak hlah. A duh ne ma lo ka nawl si ti. Ai thawh rih. Okay, khaka zawn ah khan ka van stop ta lai. Pu Bawi Cung nih hin ca cu a ka kuat ko. Ca ka kuat, a ca ka rel ko. Asinain a ca he a let zong ka let lo. Cun hika zawn ah a chimmi nan van ngeih dingmi cu ai chawn biami bantuk bia a pian a hlan in ai chawnmi bantuk in khan a chimmi si. Cucaah cun atu tan ah hin leh awk a ṭha ko rua tiah ka ruahmi cu Vaurawng zong ah khan Pu Pu Cung Thawng nih khan Pu Cung Thawng si ko rua dah ka ti ka van a min kha ka van palh sual maw DC ah cun um ṭi hna kan si ai thei hngalmi tete kha kan si ko hna. Lai ka han Pu Cung Bawi zong a si ah cun a naihniam tete khi kan si hna hawikom tete a naupa he zong rian ṭuan ṭi khat ai daw tukmi kan si. Le atu bantuk a chim tikah hin bia leh ding hi a ṭha hnga maw timi hi kai ruat tuk ve ko. Asana balte in a chimmi kha mipi nih nan ngaih ṭung. Kei nih le media pakhat dirhmun kan miphun ca a chim vemi ka si tikah hi zawn te chim a herh ka ti ruangah hin ka hmaizah bu tein ka lehnak a si. Hika zawn ah ka chimh i a duh bak lo a ti kha. Vei, ka duh bak lo timi bia zong pakhat hmanh ka let lo. A chawn hrim khi kan i chawn lo. A ca zong ka leh lomi khi si. Kha a chung le pawl zei si paoh ah nang nih chim ne u hi nan nau duh lo hi ka ti. A chung le pawl an chim. Indianapolis hin A chung le pawl a ti. Keimah hi pa ka u le ka ni dah ah pathum an um pa nu pakhat a um. Atu U Cung Bawi vei Pu Bawi Cung a umnak DC ah hin ka farnu pakhat a um. Amah cu maw a chimh hna, ahodah a chimh hna ka thei lo. Amah cu a si ṭheo lai. Natein atu a van chimmi ah khan chim tuah u ka ti ngai bak lo ti an ka chim lo timi kha van a pahnihnak a point ah van chim ka duhmi a si. Kan pu le pawl nih an chim rih. Zei kan ti hnga ti bak hlah atu CB rak kan doh lio si hi. Hi bantuk ruangah hin bia an chim lai i an chim thiam tuk tikah mipi nih an i zawn lai i kan dothlenak hna tuk lai ti an chim bak a duh bak lo khi atu zongah khan khi Kha mah kha Indi i a ummi kan pu le hna zong nih khan va chim tuah kan ti an chimh hna i a duh bak lo a ti. Mah tan i Yomang biaruahnak ka rak neih tan ah khan Yomang biaruahnak ka rak neih tan ah khan keimah nih cun CC CC cu ka dirhkamh ko asinatein media pakhat dirhmun in khan ka dirhmun kha a si cang. Pumpak sawsawh dirhmun bantuk in ka si lo timi kha mipi nih kan thleidan thiam a herh. Cu tikah zeidah khattalei khattalei thil a sining a si timi hngalh khawh deuhnak ding caah khan ka tuahmi a si. Cucaah cun kan theih dingmi cu media mi kan va chimh kan va sawm hna tikah khin temporary ca short term ca te lawngah kan ruah ding a si lo. Biahmaan an chim si cun biahmaan ning in thil a kal lai i consequences kan hmuh ko lai. Biahmaan lo an chim a si ahcun thaizing kip tu ah an bia ning in an dir lo zia tu kha mipi nih kan theih khawh deuh nakhnga tu kha a si. Cucaah cun mah kha short term ca lawng in bia kan ruah ding khua kan ruah ding a si lo thil kan tuahmi kha. Nihin ni caan zongah CB lei ka tuah ko hna. An chim ning in thla hnih thla thum kum khat a rauh tiang an dir maw timi kha ka cuanhmi hna kha a si. CC lei kan si zongah kan upa le hna nih an chimmi ning tein an dir maw timi kha mipi nih kan zoh hna dingmi kha a biapimi a si. Short term ca menmen in thil kan zoh ding a si lo. Short term ca menmen in kanmah le kanmah nih kan cohlan khawh tawk ri tiang lawng limit kan i tuah awk a si lo. Na bal tein kan mawh lomi cu one side lawng in a dirhkamh bak vemi nih khan cun kha kha nan ruah awk a si ko. Kha kha kan cohlan piak kan theih piak thiam ve ko hna. Si Indi a ummi nih an chimh hna le kan pu le hna nih a duh bak lo a ti ṭhan. Kha hika zawn zong ah van fianter ṭhan ka duhmi cu interview ka tuah hlan chung Indiana ah a ummi kan u le kan pu le nih ahohmanh nih an ka chim lo timi kha fiang tein chim ka duh. Na bal tein thil a ummi cu kha interview ka tuah hnu tu ah khan Pu Than Hre cu hawikom kan si, an dawr zong ah ka va kal pah tawn. Kan leng pah tawnmi a si i kha ka tuah hnu ah khan Pu Than Hre dawr ah ka kal. Pu Than Hre nih a ka timi cu kha bia ruahnak tuahmi kha na kawi a si le nangmah tal nih chim tuah an ka ti natein chim phung a si lo ka ti le kan chim lo a ka ti. Cun Pu Daniel Sakhong zong nih a ka rak chawnh ve. Khah, Yawmang te pawl he bia nan i ruahmi cu vei zeidah a hnu zongah vei bia secret in na halmi hna cu kha bang i a um maw ti bantuk in khan a ka ti. Le natein amah zong nih a ka chimhmi cu a hmurka in a chuakmi cu hi bantuk cu vei hi bantuk cu media nih hi bantuk thil nan tuahmi cu khamrai a si lo, khamphung a si lo tiah Pu Daniel Sakhong zong nih a ka chimhmi si. Cucaah mipi hna nan theih dingmi cu chim ka duhmi cu hi biaruahnak ka tuah hna lai ka ti lio ah hin ahohmanh he pumpak in bia kan i ruah lo. Ahohmanh zong nih ka u le an si ah, inn di ummi upa le an si ah ka tuah hlan hrimhrim ah an ka chawn lo i vei keimah nawl a si ko ti hrimhrim in an bia el in bia kan i chawn lo timi kha hika hmun ah hin Pu Cung Bawi nih a chimmi kong he pehpar in van chim ka duh. A ruang cu khatakhan a chim tikah khi an chawnh lulh ko nain vei a bia an bia pei ngai lo he Pu L Bik Lian hi tluk in maw a lungkhon ti bantuk in khan ruah kha a fawi te mi si. Khatakhan mi pi a thongthong nih a ngaimi sinah khan manipulate an in tuah hna kan pa le hna nih hin. Cucaah cun atu bantuk in nainganzi kong zong ah thil hi an play mi tete hi a um. Cucaah cun bia hi kan theih fian a hau. E tutan zong ah bantuk in an play mi te hi chim a ṭha ko ka ti. Vaurawng zong nih khan an ka rak ti lio ah khan chim len ko nain a ngai duh bak lo cu kha bang in ti kha ta khan mipi kha an kan hlen. An ka chawnh lo mipi ka face to face in phone an kan i chawnh lo mipi kha ai chawn bantuk in khan an chim. Tutan zong ah hin USCRS, USRC chairman zong nih a van chim ṭhan caah hin kan pa pakhat, kan u pakhat a si i cucaah cun khatakhan an ningcang lo tein an chimmi kha ka u le zong nih khin aw hitin maw an rak chawnh ko hna na tein kan naupa nih bia ngeih lo ti tiang hmanh in khin an i zumh khawhmi a si. Cun amah a unau le a chungkhar lila zong nih an zumh khawhmi a si. Cun a fapa Donald zong cu pastor ṭuanmi a si, a pa zong pastor a si. A nupi hi Thantlang ah innpa te kan si. A nupi hi kanmah kan inn si le cu khawh cun a nupi nu le inn hi kanmah inn chang bak si ai daw tukmi kan si. Cucaah hika hin pei U Bawi Cung hi bialeh cu ka duh hrimhrim lo. Natein tutan ah hin leh awk a ṭha ko ka ti ruangah khan ka lehmi a si. Hi hika zawn ah hin kan chimh hrimhrim ko. Indi ummi zong nih anmah anmah nih an chimh hrimhrim ko. A ti a si ahcun, a proof khawh a si ahcun mah cucu mipi han ah biadik a chim le chim lo cu ahoho nih dah an chimh an chawnh timi kha a langhter khawh ahcun rak langhter te seh timi te kha ka hin ka request duhmi a si. I biachimmi kan van ngai rih hna lai. No Than Kap in maw adang in maw interview kha he a tuah hna i khikhi amah nih keimah nih tuahnak nawl keimah race ti cu a hmaan. Sihmanhsehlaw kan dothlennak ah hi bantuk hi a phung si lo timi khi sim hnawk bak a si. Chim bak ka chim cang tuzan ah. Okay, ka ka zawn ah khan tutan ah hin fiang tein ka van chim law lai. Atu hi annih hi Chinland Club upa an si. Keimah zong Chinland Club upa ṭuanmi ka si. Keimah hi fiang tein ka chim ko a si ahcun Chinland Club zong ah ṭuanmi ka si. Upa he ai thei kan i thei pah dih ngawt. CNF upa pawl he hin ka ngakchiat lio high school ka kai lio tein an sin ah a rak um balmi kum hnih chung ka si ve ruangah an pu le pawl he cun kan i thei dih an ka theih dihmi si. Cu lawng si lo kan Chinmi upa he cun vei kan i thei dih ti awk kha si. Le ka komh dih hna kan pa le pawl he. Cucaah cun kan Chinram i politic thil kal ning hi cu zapi nih Chinland Club rianṭuantu kan si ahcun kan ṭuanmi nih a lengmi kan theihmi nakin a chungah zeitindah thil a kal ning a sining a si timi hi zei kan ti lai zapi zaran ah cun ka thei deuh lai. Zei ruangah keimah hi mino cu ka si ko natein kan tuanbia theih awk na herh tiin thil a chungah zeidah a cang timi hi vei a ka chimmi upa he an um lengmang ve timi zong kha fiang tein chim ka duh. Cucaah cun kan Chinram sining hi thil cuai ka thlai bak ve. Kan dik thlu ve lo timi hi ka hmuhmi a si. Natein kan diknak a tam ve ruangah kan ṭhatnak a tam ve ruangah nihin ni tiangah CNA CNF he kan dir khawhnak a si. A cuai a rit deuh. Natein kan dik thlu lonak tete cu a um ve. Asinain ka dirhkamh timi kha van chim ka van duhmi a si. E hi No Than Kap bia ka ruahmi zong hi siseh, CB upa pawl bia ka ruahmi hna zong hi siseh, ka van chim duhmi cu Chinland Club upa pawl he cun naihniam tuk in bia a chung ummi he connection ka nei lem lo. Atu bantuk pumpang kan i thei sawsawh. Sihmanhsehlaw a chunglei ah vei zeitindah kan i pehtlai timi hi an ka thei ve lo. A hnu zongah Pu Peng Lian Mang kong he zong khan ka van chim ṭhan te lai. Host nih bia halnak kong he pehpar in. I ka van chim duhmi cu atu bantuk biaruahnak kan neih hna tik zongah hin kan u le pawl nih Mu. Cun a lenglei kan pa le pawl an si zongah kanmah Chinland Council chung i kan upa le pawl hrimhrim nih CB lei kan unau le hna zong interview nan tuah tuah hna lo. Cun Pu No Than Kap zong hi interview kan tuahpiak tuah zeidah atu lio naingaiji ah a lungput a si timi hi kanmah Chinland Council upa nih an ka timi dakaw a si cu. Keimah lungtho tein ka tuahmi si lo. Cucaah cun CC chungah hin mah ṭanhthlorh in a ṭanhmi ai defenmi kan um bantuk in zeitindah thil ṭha a chuak lai, hawi lungput zong zeidah a lawh, hngal ve tuah hna usih, lehla tuah hna usih ti a duhmi dakaw Chinland Council upa rianṭuantu chungah hin kan um cu timi kha kan i theihfiang hau. Kha bantuk in zeitindah a chungah connection keimah dirhmun ka um ve i media ka ṭuannak hmun ah zeitin te dah an ka komh ve i connection kan neih timi kha an theih ṭung lo i Paul nih hin. Pu Peng Lian Mang zong a luan ciami caan ah India ram in a van tlawn lio ah khan thlacamnak an nei i an khua ah kan nupa tein kan va tlawng cu. Zeitluk ai neihniammi dah kan si Pu Host nih khan a thei lo kha. Cu zong cu ka van peh ṭhan te lai. Zeitluk in dah Pu Peng Lian Mang zong a chung in rian a ṭuan. Kanmah ka van chim duhmi cu Chinland Club CNA CNF chung upa hmanh nih an thei lo pi. Keimah zong zei bantuk dah zei bantuk in dah connection ka neih an ka thei lo pi. Mah khakha a si a bia kan van ngai. Cun a dang zong media pawl zong Falam si kan tluk hla lo nak CNDF an media pawl khi he tiah CNDF an ṭan kho an ṭhatnak an chim. Kan nih Hakha Thantlang media pawl cu kanmah tein media kan i tuah. Kan i thawh lengmang le ram le miphun nunnak a pemi hna CNF CNN hna vok bantuk hei ti bantuk a chimmi kha vok lawh deuh cang mah khi zoh law. Cu bantuk i ti miphun dothlennak nunnak a pemi hna sawka kan ti lai ka holh cun nehsawh i chim khi ṭih a nung taktakmi si. Nunnak a pemi ram le miphun a pemi hna miphun a pemi hna hi a taktak lo i upat awk tlak tu dawh an si. Harnak an tuarmi khi cu vialte nehsawh i dih paoh kan timi hna hi media pawl ralring mu. Media pakhat zong khi van chim u kha a va tlung i zin ta theih hnga CNA pawl a hmaan ko e ral tuk an tha ti dah zu din ca zong um lai te he um awk ṭha lo na phuan kha vawlei cungah CNF CNA der hna seh ti phunphai nih chim zeitluk nan ti hmanh ah CNF CNA nan thlu kho lai lo. CNF CNA cu atu ah bylaw he ṭha te cauk he kalmi kan si. Ka zawn te ah khan ka van stop hman lai. The Chin Post nih kha kong kha a chimmi a si. Cucaah cun mah hihi upa an si i an biachimmi ṭha tein ngai hmanh u. Mipi hna. The Chin Post nih a chimmi zong khi soisel sawsawh a si bak lo tiin kei cu ka hmuhmi a si. Doh in tlu hna seh tiin a chimmi zong a si bak lo. I an va hmuh tawn tikah aw tin maw a chung a si timi kha vei an khuaruahharmi tu kha a si. Hi kong hi keimah zong nih fiang tein ka theih i information ka ngahmi a si. Fiang tein phone an ka chawnh i ka chim lai lo. A khuaruah a har ve a ka chimtu pa hi mu a hmun ah a va phanmi a si i. Le kha kong kha kan van chim duhmi cu tlu hna seh ti duh khi a si lo. Ṭha deuh hna usih ti chim duhmi kha a si. Nihin ni caan ah kan chimrelmi hi i ṭha deuh hna usih ti khi a si peng ko. Cucaah cun kan zawtnak hi zeidah kan zawtnak a si timi kan i check duh lo i sizung kan i piah lo a si ahcun kan zual chin lengmang ko lai. Zeidah kan zawtnak a si timi hi kan i hmuhthiam a hau. Kan zawtnak te hi damnak ding ahcun raifanh a khami kan din zong a hau. Sii zong a fak ko nain kan i chunh ngam a hau. A fahnak te zong kan tuar pah a hau ti duh bia. Sihmanhsehlaw kha bantuk correction tete hrimhrim kha pei tluk le vei soisel bantuk in khan kan ruah cu. Kha bantuk kha kan pale nih bia an van mer tikah kha bantuk an ruahnak a phan kho lomi nih cun kan i zumh cang cu. Mah khakha a poi tukmi a si. Kan pu le kan chairman hi amah duh rian ṭuan kho lo. By law, law he constitution he a kalmi kan si. Kanmah cio zong kha kan si. Tuzan fak ngai ka chimmi ah hin chim a hau cang caah dawh pawl ka chim aw. Pakhat pakhat private chimnak si lo cu kan media pawl i ralring. Se tutan ah hin ka van chim bantukin khan media keimah an ka ti ruangah hihi ka van leh hna ti khi a si lem lo. Nihin ni caan ah hin Chinlung media hi atu revolution khawh in hin a van dirmi a si. Kan theih dingmi cu Vaurawng zong tlawmpal te media kong a si ruangah van telh lalaw ning. An hmurka tein a chuakmi ka siarem lomi ti kha si. Hmailei ah an kan sumpiak ahcun ka duhmi cu Atu ah revolution a van si ruangah mi zapi nih interest mi cu revolution kong kha a si caah zapi nih kan zoh hna, thazaang kan pek hna. Natein cu caan karlak te ahcun a lian cem kan si le ti bantukin a dang media tete pawl ti bantuk phunphai in an chim cu. Natein zeidah a si? Kha a luan ciami caan ah CB a van dir i zei hme an tuah khawh lai? Anmah tete hna nih ral zong an tu bal lo kan ti. AA pe na sawm ko cun timi bia kha cu ṭakan dah mu. Asinatein kha chim lio caan i a caan chung te ah khan cun zeihmanh an rak tuah tak rih lo natein kum khat kum hnih a van rauh ahcun mio pathum pali an lak ko cu. Cucaah cun bia khi i chim kanh tuk kha a ṭha lo. Atu kan dirhmun te kan ṭhawn tuk lio te a si ruangah ti ai pat in bia chim kan tuk a ṭha lo. Atu hi bantuk media zong hi short term ca menmen te a si timi kan i fian hau. Asanatein hmailei ah Chinram a um chung, Chin miphun hi vawleicung kan um chung, vawleicung a hmun chung cu media hi a um peng lai. Cu media cu a phunphun ramkhel kong a chimmi maw, support kong a chimmi maw, ngandamnak kong a chimmi maw an um peng lai timi kha theih ding a si. Cucaah cun atu i kan ṭhawng ai pek ti bantuk in khan a dang pawl tete kha doh ding a si lo. Cun Kawl ralkap nih cun amah nih a theih duhmi, a cohlan khawhmi media lawng pei a onh cu. Cu bantuk phun in cun pei nihin ni caan ah hin kan um cu. Kanmah nih kan ngeih khawh tawk le kan cohlan khawh tawk a simi hi lawng hi mipi nih thei hna seh ti kan duh cu. Kawl ralhrang nih an media pathum a simi hi lawng hi Kawl miphun le Kawlram a ummi vialte nih thei hna seh, a dang cu block dih. Hi lawng nih hin an khuaruahnak hi influence seh timi idea kha pei nihin ni ah CC supporter nih hin kan kalpi ve cu. Cucaah cun na dirhmun na chimmi hi a hmaan tuk ve ko. Sekpa nih a dirhmun tein a media lawng nih mipi nih thei hna seh tiin a on i a dang close a tuahmi kha amah saih te lawng in ai zoh caah a hmaan tuk ve ko ee ka timi kha si. Natein nihin ni caan ahcun a dohtu kan si tikah a hmaan lo timi kha vei nan theih nan fiang cio ko cu. Asihmanhsehlaw kanmah cung i a van tlun tik ah khan cun kan i hmu kho ti lo cu mah kha. Cucaah cun sek he kan i dannak um lo. I federal a khelmi kan si, democracy a khelmi kan si, ram thumnak a ummi kan si. Zeidah kan khel taktakmi a si timi hi kan i fian hau cu atu dothlennak kan tuah cuahmah lio ah. Dothlennak kan tuah cuahmah lio ah pei zeidah kan khel timi tampi kan mipi nih kan fian lo cu. Te cucaah cun a dang cu ai fiang ko na tiin kan kalpi mi le law kha hitin kan kalpi caah tin khan mi kha hnoh peih tuah cun khua a hmu kho lomi kha hmu kho lo dingin ti bantuk in khan horkuang chung le an kan kalpi si cun khaka lei kha hramhram in kalpi chih ti bantuk in khan kan u le hna nih an kan kalpi. Mah a ṭha lo. Cucaah cun media a dang tete zong an um hna. I mah bantuk nih manipulate an van tuah, underestimate zei rel lo bantuk neknak bantuk an van tuah mi khi mah khi a ṭha lo taktak mi a si. Anmah credit ca zong ah a ṭha lo timi kha van chim ka duh. I tutan ah hin pakhat te van tenh ka duhmi a um. Pu Bawi Cung nih hin atu hi voihnihnak a ka van ti si cang i ka lung ah a caammi te pakhat a um. Keimah hi Thantlang chuakmi ka si. Ka u le pawl hmun dangdang an chuak. Le natein Zophei ka si timi kha ka van chim duh. Ka background a kau tuk. Khuabung he zong kan i pehtlai dih. Vawtu he zong kan i pehtlai dih. Zephai he zong kan i pehtlai dih. Kan pupa chan cun Hakha in bawi ah ramuk bawi ah Elbik le Hleilian tin lakmi an rak si. Natein Zophei ah kan i cang ka ti ko lai. Mah khakha a si i nihin ni caan ah van chim ka duhmi cu zeidah a si? A luanciami caan CC rian ka rak ṭuan lio ah secretary rian ka rak ṭuan. Indiana ah meeting kan nei kan rak ra hna. Mah lio ah cun Pu Lian Uk cu CNA CNF kan president a si. Phundang in cun Chief of Staff a si. Ralkap lei zong ah a lu bik a si. Mah cucu dakaw nanmah pawl he nan khualtlawnnak ah tangka nan heu meimei timi bia hmai ah chim ko cu. Kan Chief of Staff President a si i ralkap cung zongah ṭuanvo ngeitu kha dakaw upat pek lo bak in kan hmai ah cuticun a ti ko cu. Sihmanhsehlaw ka chim duhmi cu kan pu le dangdang pawl cu an khualtlawnnak an vanlawng umkalnak ah cu kha bang hi an ti maw ti hlah. Cucaah cun Chinland Club rian ka ṭuannak zong ah hin ṭuan sawsawh ti si loin zeidah thil a kal ning dan hi a si timi hi khika ka va ṭuan pah zongah thil hi a chung thil hi a ngia lengmang mi ka si. Cu bantuk in kan chim duhmi cu kan chief of staff hmanh kha a ti ngammi a si anih hi. Cucaah cun kan nih te pawl cu an kan ti ngam ko lai poi lo. An kan ti ngam tuk lai ta. An nau zong kan si fawn. Cu lio ah Pu Lian Uk a thin a hun tuk ning hi bia zong a chim kho lo. Bia a chimmi a cil khari he a thlai in ai thlai, a pet in pet. Ka zoh i ka zaangfak tuk. Ka zoh i ka ngaih a chia kho tuk. Zeidah ka chim duhmi a si? Zophei pawl hi kan ṭha tuk cu. Hakha Thantlang nih hin bia kan chim ahhin pengtlang an ṭanh tuk, pengtlang an ṭanh tuk timi bia hi cu hlan ah an chim cu. Pengtlang ṭanh timi bia an van chim le cangka te hin zeidah kan mitthlam ah kan cuanter colh ti si cun Zophei Mara he ti bantuk lei tu khi kan cuanter cu. Kanmah Hakha Thantlang kha kan i hmu lo cu. Sihmanhsehlaw nihin ni ahcun kan lungfim deuh lai dah. Kha bantuk in khan Matupi, Ṭawngpai le Falam lei nih zeitindah kanmah Hakha lei hi an kan hmuh ve, kanmah pengtlang he. Kanmah nih anmah lei kan hmuh hna bantukin zeidah an kan hmuh ve timi kha kan cuanh khawh cang lai. Nihin i kan khuaruahmi kan issue cu a kau deuh cang ruangah khan. Cu hlan ah cun pengtlang van ti ah hin Zophei pawl anmah lawng ṭhanter ti bantuk phungphai in khan i lah. Kanmah Hakha Thantlang he teh zeitindah kan nun tak timi kan i check bal lo cu. Nihin i kan piatana cuahmah mi zong hi mah Hakha Thantlang kan piatana a si timi i hngal lo in dakaw mi pengtlang kha kan sawh peng ko hna cu. Mi pengtlang nih a duhmi na cohlan khawh lo bantuk in kha pengtlang pa nih khan Hakha Thantlang nih cun mah hi tawk cu a za ko tiah kan ruahmi kha an cohlan khawh rih lomi a um ve. Cucu kan i theihthiam hau cu mi pengtlang lawng kan zoh. Cucaah cun cu an cohlan khawhnak ding tiang lam cu kan kawl a hau. Cu dirhmun cu kan dir a hau. I ka van chim duhmi cu nihin ni ah Zophei hi Pathian nih an kan dawt le chim lo chim tiah tutan cu tlawmpal te ka lung a ka tongh pah ve caah khan Zophei hi Pathian nih an kan dawt. Kawlrampi hmanh khi a hrui khotu ding kan pale an tampi. Natein a lu ti bantuk ah kan i cuh lem lo. Kan pale pawl khi CNA CNF ah tampi upa rian an ṭuan. Cun Chinland Club te pawl zong ah rian a ṭuan ṭi rian a ṭuan lengmang mi khi kanmah Zophei hawikom unau lawngte an si. Mah khakha a si. Asinatein Zophei nih cun kan Chinram caah tiin hin tangdornak tein rian kan ṭuan peng. Cucaah cun Hakha Thantlang zong kan ṭhawnnak a si timi hi kan i fian hau. Pengtlang ti phunphai in zeimaw caan ah online ah vei bia van chim paoh le Zophei lei le khika lei hrawnghrang khin nek ti phunphai in bia kan chim lengmang. Cu zong cu tutan ah hin i ralring cikcek hna usih timi hi ka van chim duh lawlaw mi a si. I kanmah le kanmah i sawi ṭha lo. Ni nikhat ah keimah zong Chinland Club ah a ṭuan kho ṭhanmi ka si. Atu kum zong ah khan thil ummi cu an ka chimh. Kha meeting kan kai ve lai. Kan kai a si ah khan cun atutan Indianapolis ahcun chairman nanmah khua bak vei chairman kan i thim hna lai ti a si. Cucaah cun kanmah khua in upa nih kha meeting kan kai lai nangmah chairman si ding in a ka ti. Ka chim duhmi cu a va si le va si lo kha cu phundang. Kan duh a si ah khan cun a caan za ko, ṭuan ve ko tu usih kan ti i kan pum kan i pek photphot ahcun rian timi cu pumpek photphot ahcun ṭuan si ko. I hmailei zongah Chinland Club ca zongah khan rian a ṭuan kho mi zong khi kan si, kan no te rih. Cucaah cun atu lawlaw se dirhmun in hin mi huatnak kong hi chim tuk hna hlah usih timi van chim ka duhmi a si. Cuti si ahcun Chinlung Media unaupa nih a chimmi hi kan van ngai ta hna lai. Politic and religious a ti maw mah kha kha si. Keimah zong ka rak ngiat pah ve. Ka rak ngiat pah ve. Ani khi kap hnih bantuk pungphai in a umter i papalak bantuk si media papalak si mah khi khi kan miphun nih ralrin awk a hau ve mi media si ve mah khi khi tu kan chim bantuk vok a lo mi hei ti bantuk te hna HPO ti ma si kha salai HOP ti si kha mah mi pa te pawl kha a ṭha mah media te pawl kha thil dik thil hmaan a ṭialmi an si. The Chinland Information Center hei ti bantuk te pawl cun vei A hlei in vei te pawl zong khi VOC hei ti te pawl tu kha mipi nih ṭha tein support pek le thazaang pek kha rak i zuam hna usih. Atu politic and religion hei ti bantuk pawl khi zei kan ti lai vei emotion laknak le mipi view tam seh ti laknak men nih a tuahmi an si. Cucaah cun mipi Chin miphun dawtnak in a tuahmi an si lo. Hmailei ah mah bantuk pawl zong khi ral ah an cang kho taktak cu. Pakhat le pakhat kha ral ah mi an ser i mu. Cucaah cun khi kongkau ti zong cu nangmah zong nih na hmuh ning te van kan peh piak chih. Atu a bia chimmi kha van ngai u law vel hle in zeitindah bia a chim timi kha mipi nih nan thei kho hna maw dak? Ral zong ser khawh cu. Mah biaruahnak tan ah hin bia a chimmi, question a halmi hna pawl hi a ngaimi nih cun nan theih lai. Pakhat le pakhat i hmuhthiam lonak, bia halnak a tuah hna cu. Natein, kha siseh, mah hihi ka van chim duhmi cu Chinlung media ka ti i cheukhat nih cun caan an i kua maw? Kai vei indirect phunphai in ca an ka hal mi kha kai fiang ko. Na bal tiin nihin ni caan ah hin ca lawng hi official a si lem lo timi van chim ka duh. Chan hi ai thleng thluahmah cu. Chan hi ai thleng thluahmah. Carel timi zong hi ai thleng thluahmah. Cu hlan ahcun cauk in kan rel. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ahcun carel timi hi phun thum a um ti a si. Cucaah cun chan hi ai thleng thluahmah timi kha ka van chim duhmi a si i hi pa nih a van chimmi hi Chinlung media leh in ka leh lai ka van ti tikah hin ka palh kho i a min kha le a min kha le ka van thei fawn lo Chinlung media ai ti fawn. Cucaah cun official a si maw si lo timi hi van fianter ta ka duhmi cu Chinlung media nih ṭuanvo ngeitu hna nih hi pa hi Official in Chinlung Media caah host ṭuan dingin ṭuanvo pekmi a si maw? A ṭhat ah siseh, a chiat ah siseh, kan Chinlung Media member dihlak pi aiawh dingin host ṭuantu dingah represent tuahmi a si maw timi kha official si le si lo ah ka question a si. Cucu a si lo nan ti si ahcun a si lonak comment zong ah van ṭial te u. Ka van chim duhmi cu mah hihi official tiin Chinlung Media aiawh in zei paoh siseh kan Chinram caah tiin a kut ah hluai in ṭuanvo pek in host rian pekmi a si. Host rian hi zapi zara nih ṭuan khawhmi zong a si lem lai lo. Ayi Chin nih Ayi Chin va ti tikah biachim holh rel zong ah mu le anih hi biachim holh rel a thiam ngai. A bia ka ngaih tawn. Na holh rang tuk cu si lo bia van peh tawn le bialak zia te pawl zong ka thiam ngai. I ka thangṭhat ko hna. But atu tan ah cun an zia kha a lang cu. Cu hlan ah CDF ṭhat lonak te pawl hna zong khi bia an hal hna, an chimter hna. Ka van chim cu CB cu kan i ṭhen lawlaw cang. I dohnak va chim zong ah a shin lawlaw. Natein CC chungah hmunkhat te a um komi Hmunkhat te a um komi kha dakaw zeitindah kan i hmuh thiam lai lo. CNA lawng he kan dik cem. Annih vei CDF pawl cu vunci ṭuan an duh ti bantuk pawl bia a chuah nakhnga ding khan dakaw bia he kan tuah cu. Cucu CB pawl kan va doh i kan chimmi nakin mah hihi a zual deuh ti kan theih a hau. Keimah nih CB bia ka ruahmi nak Cha in kanmah le kanmah chungah hi thil kan tuahmi hi a zual deuh ti zong hi kan i fian hau. Cu ruangah cun dakaw nihin ni tiang kan lung ai rual lo cu a chungah reality in zeitindah cu bantuk bia an chim lengmang si cun CDF kan pu le pawl ralkap an si ah ṭuanvo a ngeitu supporter an si ah minung ciocio an si le ṭha tein lemsawi le zeilo loin online in bia hitin tuah chimtu nih khuazei maw ka chimmi a hmaan ti bantuk in Chim in cun zeitin dah a si khawh lai? Cu ruangah nihin ni tiang hi dirhmun kan si. Hakha Thantlang cu CNA, CNF he ai neih bikmi le a ṭanh bikmi kan si. But asinain zei ruangah dah nihin ni tiangah hi dirhmun kan phak? Big question a si mak kha. Cucaah cun the consequences cu zeidah a si? Kanmah pawl nih CB pawl interview kan tuahnak nih hi thil a chuahter lo. Timi kha a lungfimmi nih thuk deuh in khua nan ruah ding zongah van chim ka duh. I hi Chinlung media pa nih hin a van chimmi cu a bia zong ka ngaih ka ngiat tawn a ti. Ṭha ka bia na rak ngaih ve ca kai lawm. Sihmanhsehlaw ral sertu phunphai ah bia a tlakter. Cun pa palak bantuk dirhmun ngei lo bantuk ah a ka ti. Khatakhan character assassination a ka tuah, underestimate a ka tuah, mipi hmai ah manipulate a ka tuah. Mah hihi Chinlung Media host pa he Chinlung Media team Le Chinlung Media member vialte a ngaitu vialte aiawhtu a si maw? Aiawhtu a si ti nan cohlanmi pa nih biaruahnak biahalnak a tuahmi a si maw? Nanmah le nanmah question a tuahtu. Hi pa nih question a tuah lengmangmi hna he nan cohlang maw? Nan cohlang lo dah? Cohlan lo buin dah amah nawl tein ai va tanh i biahalnak a tuah? Kha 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 official si le si le si lo. Mah cucu kan ruah ding ah van chim ka duhmi a si. Van kam khat lei ah bia a van cawisan ṭhanmi cu HPO a ti maw? Cun The Chin Bridge, cun VOC ti te pawl. Kha pawl kha cu kam khat lei ah a van cawisan ṭhan hna kha mu. Kam khat lei ah keimah kha a ka van thlak. Kha bialak le bia umkalter zia a thiam tuk cu hi kan unaupa hi. A chimmi kha hmaan ko ee kha annih pawl kha atu bantuk in Min Aung Hlaing cozah nih kanmah media lawng a hmaan hi lawng hi ngai hna seh tiin an aupi i cu bantuk in kanmah CC chung zong in cu policy te cu ai tlaih i kanmah hi vialte lawng a hmaan tiin ai nunpi mi nih cun an bia lawng kha ngai ko u. Ka bia hi a ngai duh lomi cun rak ngai duh hlah u. Kha process, kha political level tiang nan phak lo a si ah khan cun rak ngai duh hlah u. Mah cucu pei dothlennak kan tuah cuahmah mi si cu. Minung le minung ramlak ah ral i tuk lawng a si lo pi. Cucaah cun hika zawn ah hin hi Chinlung Media pa hi van leh ka duhmi cu Chinlung Media in leh Chinlung Media team in leh si loin a min ka theih lo caah Chinlung Media pa leh ka duhmi cu nihin ni caan ah vei na ral a ṭhat ning cu le thil na hngalh lo ning pakhat kan chimh duhmi cu khah mah hihi Pu Peng Lian Mang zong zeidah na hmuh ning a si tiah na hal kha. Pu Peng Lian Mang nih an let lo kha nai hngal ko lo maw? Pu Peng Lian Mang khi neihniam te dakaw kan si cu an pu ka si. Mi tlaihchan a thiam tukmi an si ni unau cu. Thantlang ah a far le zong sianginn kainak ah kan inn ah khua a sami an si. Amah zong university a kai lio zongah kan inn ah hin ai ṭhumhnak a si, a um tawnnak a si. Delhi zongah a u le he kan van ra ṭi hna i hmun khat te ah inn ah khua a sa ṭimi kan si. Ai daw tukmi putu kan si. Unau tluk in ai hmumi kan si cu Pu Peng Lian Mang te he khin. Cucaah cun ka chim duhmi cu nizan nai tan i India ram in a van kir zongah khan kan nu he an khua ah kan va tlawng ta hna. Thlacamnak kan va nei. Ka chim duhmi cu kha lio tan ah khan kha CNA CNF caah a chungin rian a ṭuannak kha amah kaan dah si ve. Khatakhan anih nih ai kalpi ning politic a si ve nai ngai i Lancawng. Amah le si khawh tawk in ai va zuam ve. I kha ai zuamnak chungah khan kanmah CNF upa le pawl nih zei dah a ṭuan timi an hngal lo i ai pumpek an hngal lo i nek nawn in a van timi khan um ve ko cu. Cu ve bantuk in kei zong CNF upa pawl he CNA pawl he zeitindah kai connect timi hi keimah le kan dah in nan thei ve lo cu. Chinland Club upa pawl zong nih nan ka thei lo. CNF upa dihlak zong nih nan ka thei lo. Mah khakha a chung ah kan rianṭuan ning dan cio a si. Sihmanhsehlaw kanmah putu kha tu kha sehter nan kan timh. Natein Pu Peng Lian Mang nih kaa khat hmanh na halmi kong ah keimah kong kha a chim lo. I a lung ah dohnak zong um ko lai, a chim ngam zongah a poi ka ti hlei lo. Naingngai kong ah cun maw. Anih nih khan fiangfai deuh in Chinland Club kha a dirpi. Kei nih khan Chinland Club cu ka dirpi ko nain hi kan naingngai karlak ah zeitindah thil a si timi hi ka kalpi ning ka lancawng a si ve kan pu tu in. Mah cucu a si. Natein Pu Peng Lian Mang nih khan na bia an let lo kha kanmah le kanmah ral serter nan kan timh. Hi mah hihi kan van leh duhmi hna a si. Kan lehmi hna hi ai sign lo tiin ṭanh thlorh in ṭanhmi hnangeihnak in cun a timi zong nan um kho ko. Sihmanhsehlaw tutan ah hin leh a za ko ka ti ruangah a si. I keimah hi ka van chim duhmi cu zei ruangah dah CC cu ka ṭanh lai lo? Zei ruangah dah CNF CNA cu ka ṭanh lai lo? Nihin ni CC ah tlawmpal te van langhter ṭhan ka duhmi cu atu i a ka sawi lengmangmi pawl nizan ti ni te dothlennak a van chuak thawng in naingai i a van interest bantuk a lungfak bantuk in a ummi pawl nih nan ka doh khawh men. A ruang cu nan thil hngalhmi hi a tlawm deuh ruangah nihin i nan van hmuhtonmi cung i nan thinhunnak menmen in nan ka ti timi cu kai fiang cu. Sihmanhsehlaw kei cu thukpi in a chunglei in cu hlan in kan pu le pawl he pehtlaihnak a nei pengmi ka si. Nihin ni ah media ka tuah fawn tikah hin pehtlaihnak ka nei peng cu timi kha vei kan chimh duh hna. I kan i pehtlaihnak kong ah zeiruang ah dah CC cu ka ṭanh lai lo. Nanmah nak hmanh pehtlaihnak ka nei deuh. Rianṭuannak ah siseh. Cun chungkhat unau hawikomhnak in ti tikah MP tulio Wunci a ṭuanmi ah khin Ṭawan Kuai ka u a um. CNA, CNF rianṭuanmi ah kanmah khua ti lawng si loin ka u le an um rih hoi. Cu cun kam khat lei ah CNA, CNF cu Chinmi caah a si ti lawng si loin mah naihniamnak hoih hrimhrim in doh awk a ṭhat lo zia cu Pu Khua Uk Lian te pawl hna khi aa ka daw tukmi an si. Ka u le he sianginn college university rak kai ṭimi ai daw tukmi nihin ni tiang ai dawmi an si i keimah an naupa tiang in hin a fa a nau ban zin bantukin a ka hmumi an si. A nau le pawl he Delhi kan um lio zongah ai kom tukmi kan si. Nupi ka rak neih lio zong ah hin ka rak neih ka te hin Pu Khuk Lian nih hin a fa a nau bantukin a ka ruah i ka nupi nu hi ṭha tein felfai tein a zohkhenhmi pa ka si khawh nakhnga ding caah tiin ka inn bak ah a rak ra i kan nupa tein a caan pek in an kan rak chimmi a si. Cucaah cun ka philh kho lo, ka upat. Ka chim duhmi cu CNA CNF cu Chinram caah an dir i nihin ni tiang kan dirhkamh hna. Khakha lawng kha a si lo, zeitindah kai pehtlaihnak ka neih timi zong kha tutan ah van chim law ka duh. Nanmah a ka sawimi pawl luklak pawl nak an pehtlaihnak a naingai ziahziah an siseh, a suimio ziah an siseh, pehtlaihnak thuk deuh hmanh a ngeimi ka si men lai. Dr. Sui Khar ai naihniammi kan si. A farnu hna nih cun ka ṭa ka ṭa a ka ti i a ka tlaihchan ngaingai. Salai Bawi Lian Mang, Tuan Kuai ka far nu a pasal si. Cucaah cun CNA CNF upa le pawl vialte he hin chungkhar lei kap zong in siseh pehtlaihnak a ngeimi ka si. Zei hngal lomi pawl nan fiannak hnga ding caah van tutan ah hin van chimfian law ka duhmi a si. Cucaah cun zeitindah hi thil a kalmi hi ṭha seh, tluang deuh ve seh timi hi ka duhpi, ka duhsakpi lengmang vemi hna kha si. Cu bantuk a hngal lomi tete, mit khat lawng a aumi, sek bantuk in mah ṭanhmi lawng ṭanh hi a dik, kan ṭhawn a herh tiah ai ruatmi sek bantuk lungput a neimi CC chungah nan tampi. CC kan dirhkamh nan ti lio ah cu pawl cu kan pu le pawl nih an cohlan lomi minung nan tampi ko. Natein a dirhkamhtu nan si caah okay an i ti vemi hna kha a si. Sihmanhsehlaw an khelmi taktak chungah nan cawlcang lo, a um lomi nan tampi ko dakaw. A ka dohmi pawl vialte kha nan si timi kha tutan ah hin fiang tein van chim ka van duhmi a si. E, sau nawn te zong ka van chim i tutan cu bia nuam pah seh tiin van chim phot ko tuah ning tiin sau nawn te ka van chimmi kha a si. Si, a ngaitu nan dihlak cungah ka lawm. Thank you.